Betemu baru kita enggau aku bala peninga dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Emm kemari kitai udah mending ke cherita cherita nama ne oh cherita emm Jelian enggau Empina ke betukar anak enggau Raja Jelung Kuli nya. Manah mai cherita kitai nya bisi pesan iya bisi moral of story iya. Tang ke sekali tu aku deka mai kitai mending ke siti da agi cherita baru. Nyadi baka selama jaku pembuka aku sigi meri terima kasih besai ngagi semua kita bala subscriber YouTube channel Panggau Libau TV kita ke baru kita ke lama semua nya nan di beri aku terima kasih magang. Udah ninga. Udah support, udah mending, udah nyukung, bisi mega komen, rindu amai ku macha. Nyadi ke sekali tu aku nusi ke kitai jerita di karang Helen Bintang. Nama tajuk iya diberi iya nama Tali Nyut Tuai. Emm nemu kita tali nyut, tali nyut nya kena kita ngenyut anak mit nya. Ti kitai ba rumah panjai kan ada gantung kitai nya deh uhh ke nya iya. Nyadi bisi ga cherita bekaul enggau tali nyut tu. Baka ni cherita tu legi aram aku mai kitai mending ke iya. Utai tu nyadi kira ke agi baru-baru diatu. Ukai kelia menya. Kira ke dalam kandang iya taun 1992. Maya tu suba, kitai Iban sigi udah bekena ke nyut. Dikena kitai ngenyut anak mit ke baru ada dikena kitai ninduk ke anak mit menya tadi. Rambau nya kelia, kitai agi. Tungkang nguan rumah panjai bedau belandik diau ba negeri baka ke diatu. Taun nya mega rumah panjai sida Bugat tu tak bisi dituntung penusah. Rumah panjai sida iya bisi ditiki burung kenda manah. Nya ke ngujungka sida iya nyau beturu buntut wai. Sida serumah ke mati dalam sebulan nya nyau betampung ulit sema ku jaku. Baru takah sehari udah ngetas ulit ke niang ke udah nadai peda mati ga siku. Au mati maya tinduk malam. Rumah panjai sida Bugat tu kelia. Udah dadu dipagar ke manang au dambi sida ari menua bukai. Ukai ketegal penemu sereta pagar manang nya enda bisa. Tang meh sida serumah ga bisi ngelanggar penti pemali lebuh maya rumah ke dipagar. Nya meh kebuah sida serumah nyu mansik baru bau sida iya disidi bala antu bala jelu. Au meda pia tuai rumah sida iya lalu mai sida iya angkat ga mindah ari rumah nya. Lalu ngentak ke rumah baru kena jauh ari alai sida iya nya. Kira meh bisi pejalai sejam lebih sejam setengah pia tunga kulu kin lalu berumah semak nebing ai. Nyadi rumah lama sida iya enda enda direrak laban nama laban enggai nguan rumah panjai nya kelalu lama laban maya nya ukai aja semina orang ke nyau mati bebai tang meh ti maya malam sida nyau diregau utai. Kekadang nya tadi bisi meda mata utai ba ujung tangga ruai sida nya din bisi keda ninga munyi orang bekelukau menya berandau baru rumah sebelah nya lebuh maya malam. Nya kebuah sida nyunda tererak ke rumah nya lalu angkat jampat mindah ari rumah nya. Dipandakka kitai jerita, kira ke bisi takah empat taun, sida Bugat tu tadi udah nguan rumah panjai baru sida iya nya. Dia deh bisi utai ke nyelai wai. Nyadi ba apai Bugat ke benama Jugah. Jugah tu aki tuai sida serumah. Bugat enggau bini iya meh ngibun tudah tuai. Indai Bugat baru udah nadai taun sida ke nguan rumah lama laban alah ayu lebuh maya rumah sida ke angat. Engka nya nyau baik kelalu tuai kini nyu lalek-lalek entudah jugah tu tadi ko jerita. Kitai mega nemu pama orang nya kelalu tuai sigi ka lalek-lalek baka nya iya. Malam siti terang bulan, bulan maya nya penuh tauka bulan kembung, bulan purnama ko kitai. Malam nya sida bugat serumah nadai nama-nama ga utai nyadi. Baka selama chukup jam lalu tinduk laban pegila ke ka ngereja pengawa. Sekali dani sida iya pagi nya. Dia Bugat tak nadai meda apai iya gali ba peninduk iya dia agi. Au meda pia nyau ga Bugat tu ke dapur kin nanya bini iya. Bisi meda apai tadi enda umang? Pia ku Bugat nanya bini iya. Nadai aku meda apai deh laban ka aku angkat pagi tadi. Nadai berati ke iya. Tumbuh talu nyau ke dapur kitu. Iya kini ke menunga inya deh. Pia ku bini Bugat tu tadi nanya iya baru. Enda nemu ah. Nya meh aku nanya nuan engka te nuan nemu kini penunga iya. Tumbuh te nadai ba peninduk ida agi. Kada nang igau apai ditu pansut keruai kin kini demalam. Ku Bugat. Iya ke bejaku sambil ke lalu bejalai ke ruai kin. Giga beruai ba kaki tilik baru rumah nadai ga meda ambis endur dia ngiga nadai meda apai Bugat ke benama Jugah tu tadi lalu nadai ditemu. Dia sida serumah pan lalu begau begiga ke Jugah tu. Bugat irau bendar ati iya. Tambah mega apai iya nyu tuai ku jerita wai. Nadai entu dapat bejalai sereta nyu bengal meh orang tuai. Au meda pia bala pan lalu bebagi tubuh. Keda ngiga kulu lalu keda ngiga kili kin. Nyau meh pemuas muas orang ke begiga ke jugah tu tadi. Dia sida Bugat ke ngiga tunga kili kin tak tetemu ke jugah ke benung tinduk gali malai ba tanah dia. Nemu kita ba dini bala peninga. Jugah ke gali malai nya ba tengah laman rumah lama temawai sida iya din suba ke mengkang agi bediri endang sigi sengaja enda direrak sida iya laban rumah nya ke angat berantu. Enda lah dibun kelalu lama. Tengah laman nya jugah nya garing-garing tinduk tadi ditemu sida iya. Nyau semadi ke digerak Bugat. Dia apai iya jugah baru nemu diri tedani tinduk semalam-malam nya tadi ba tengah laman rumah lama sida ke berantu nya suba. Maya sida Bugat ke ngiga kia tadi sigi ari jauh udah bekerangau ngangau ke apai iya juga sereta palu ketawa engkerumung mun nya tadi ngicha ke iya bisi ninga meh ku anak ati. Tang laban ke jugah tu bengal ka bekeni pan malu tawak nya nadai meh iya ninga kitai ga nemu orang bengal deh. Nama pajuh di nyu tinduk ditu apai. Bangat ngenyauh nya di ke nya bejalai kitu. Pia ku Jugah bejaku au semak pending iya. Nadai aku tu bejalai kitu di Igat. Tak tinduk ba bilik kitai din aku tu demalam. Pia ku Jugah ga nyaut Bugat. Meda pia sida iya pan lalu mai Jugah tu pulai ke rumah panjai kin ga. Nyau pengelama udah nya. Kira kena ingat agi sida iya serumah bekaul enggau apai Bugat ke benama Jugah tu ke ngigau tinduk bejalai nya. Kira ke nyau bisi sebulan dua bulan pia. Dia deh malam siti bulan purnama baru penuh ba langit bingkai din. Dia Jugah tinduk baka selamai ba bilik besai sida iya dia. Malam nya bulan sigi terang bebendang ba langit mingkai. Kira meh dini hari dalam ti baka jam kitai kemaya hari diatu pukul dua pagi pia. Maya nya sigi nadai orang agi ke bedau tinduk. Sida serumah nyu dah au tengkelap magang nadai memunyi kitai nemu pukul dua pagi nya. Jenak amai maya nya. Dia deh jugah tu tadi ko jerita. Benung iya ke tinduk, dia eta bisi ninga munyi orang nelai pending iya. Jugah, aram angkat nitihka aku dik. Pia ko munyi nyawa orang nya wai nelai pending Jugah. Sereta nya mega mata Jugah alu chelak, alu melut, alu angkat, alu bejalai nuju pintu ruai. Alu dibuka iya pintu ruai ditelenga tukang ke iya. Udah nya iya pan nyau alu ga nurun ke tanah kin alu bejalai nitih ke senaya utai ke dipeda iya nya tadi tunga kili kin. Malam purnama. Nya alai tanah nya dia maya nya nyau tampak laban panchar bulan. Tak bejalai nitih ke senaya utai nya meh tudah jugah tadi wai ku jerita. Bejalai nadai bejaku nadai betanya. Tak titih ke jugah aja meh nya tadi. Tang penyelai iya jugah ke nitih ke senaya utai nya tadi kaki iya tak muntang amai nyingkang au. Baka ke bejalai betengah ruai tak nadai nangi diri empu sangkut ba urat kayu. Tang taja pia enda agi iya teterap tauka salah singkang. Jalai nya diasai ke jugah maya nya tak tawas landai. Nyau meh pemuas muas ke bejalai. Dia baru jugah tu datai ba siti rumah ke manah amai dipeda iya. Dia iya lalu dilalu ke orang nya au ke dititih ke nya tadi niki. Sereta datai ba ruai iya pan lalu duduk ga. Maya nya dipeda jugah orang ba ruai dia benung begawai. Mayuh temuai datai. Ujung setak ili ujung setak ulu penuh pededat. Alai temuai duduk. Ni ke ngajat kuntau beramban ni ke pantil ngirup menya tadi ko jerita wai. Bisi keda lebat ngalah nyu pekit batak tali ba ruai dia. Chapuh begau bala. Tang jugah enda nemu sida serumah nya ke begawai nama ngintu nama nadai nemu. Tang ari ke dipeda jugah. Sida ke empu rumah maya nya nang sigi begawai laban bisi ngayan ke piring. Au bendar meh tudah jugah tu tadi ku jerita wai. Ngirup enggau orang ba ruai dia sereta enggau orang bepakai ke utai. Orang nya dia amat tak mayuh enda dikelala jugah. Tang orang nya chukup manah enggau iya. Semalam malam nya sida begawai ngirup makai apa nama semua. Dia dijugah mabuk iya lalu ngali kediri ba tengah ruai nya dia. Iya ke mabuk beruai tadi nadai nemu utai agi meh nya laban kelalu balat ngirup. Maya iya ke ngasai ke diri empu tinduk mabuk nya tadi dia deka berasai iya ngasai ke berang iya digusak orang. Bendar orang nya nguji ngusak ngusak tubuh iya. Chelak ke iya mata iya. Dia iya te meda orang mayuh ngelingi iya dia. Dia Jugah meda anak iya Bugat mangku iya. Bendar Jugah tu tadi ko jerita wai. Nguji merening-merening utai nya dia. Nyau mih pemuas-muas iya ke merening utai nya dia tadi. Nya baru Jugah tu nemu diri iya malam nya tadi tak tinduk ba tengah rumah tengah ruai temawai lama sida iya suba semalam malam malam nya. Lama Jugah enda memunyi alit bendar ati iya. Baka ni ke iya tau tinduk dia rumah sia penyauh takah rumah baru sida iya enggau rumah lama temawai sida iya. Bugat pia mega nanya apai iya. Sapa mai iya kia lalu nama ga kebuah apai tetau datai ba rumah lama sida inya. Lalu nanya bekeni ke iya nya tetau rembus ba dia. Nya utai tanya Bugat tu tadi. Dia Jugah madah kediri. Iya demalam enggau orang begawai. Begawai ba ruai nya mayuh orang ku iya. Iya enda ulih mulai kediri laban mabuk. Pia ku Jugah. Ninga utai ke dipadah inya tadi, nadai mih orang ngarap ke jaku Jugah tu tadi wai. Laban ke sida iya serumah sigi nemu Jugah tu tuai lale menya tadi. Bai udah kelalu tuai. Tambah mega laban meda ruai nya nyu repa nyu penuh laban uras au orang ke ngiga iya nya tadi pan lalu mai Jugah pulai ke rumah panjai sida iya kin baru. Pengudah ke bekau nya tadi, dia Jugah tu suah iya berunding kediri. Iya agi enda nemu sekali ke iya amai-amai enggau orang begawai ba rumah temawai lama sida iya ding suba tauka nya semina mimpi iya ke ngigau lebuh maya tinduk malam. Bekau ke pengudah nya. Kira deh takah dua taun udah nya. Dia deh malam siti lebuh maya Jugah tu ke tinduk. Malam baka selama penuh bulan, bulan purnama kemung kitai jerita. Dia Jugah tengai tinduk-tinduk leka mata iya ngumba endar ga malam nya. Dep pejam ke enggai, dep pejam ke enggai. Au kalih kiba, kalih kanan kekadang tadi telentang tungkup tudah tuai enggai tinduk-tinduk leka mata iya. Ari maya nya nyau udah ngalih dini hari dalam. Nyau jauh pagi pukul dua tauka pukul tiga pagi pia. Meda mata tudah tuai enggai tinduk-tinduk. Dia deh Jugah tu tadi. Alu angkat iya. Angkat iya alu pansut ke ruai kin. Din iya. Kemi betandu din dulu udah nya baru iya duduk kaki lima dia. Ukai enda rumah kitai kelia duai bisi kaki lima bisi bangku dia iya duduk. Lalu ngulung nginsap daun ruku iya semakau chap burung nya dia meh tudah tuai nginsap tegus-tegus sambil duduk dugau-dugau bulan ke terang malam nya ulih diperatika Jugah terang manchar ke duduk dia. Peda enda lama udah nya mansa dua iku orang kena dikelala Jugah. Gaya penatai orang nya ari ulu nyin. Gaya nya baka ke pulai nyuluh orang nya. Mansa iya dia lalu nyapa, Apu, lama deh udah nganti kami unggal Jugah? Pia ku tanya orang nya wai. Orang nya baka ke ngelalai iya tak terus amai nyebut nama iya Jugah. Ada enda tekenyit penapat. Jugah tu tadi ninga orang nya nyapa ari tanah. Tang penyelai iya bala peninga Jugah tu bengal. Tang meh lebuh orang nya nyapa tak terang didinga iya. Au. Taja pan iya nya ba kaki lima, taja pan orang nyen tadi ba tanah din terang didinga iya lansik iya. Enda nemu meh kitai nama kebuah. Lama aku tudah duduk ditu tadi. Tu insap aku nyudah ka abis da. Iya ari ni penatai kita nyadi unggal. Tak laun amai mansa rumah panjai kami tu. Pia ku Jugah nanya orang nya. Eh, kami duai tu ka ngulu pengawa orang kedili din. Ninga sida betesau pun lemai tadi madah ka ngintu penatai orang baru nyerak sida iya enggau sida iya ba rumah din. Kira ke ka begawai nyambut penatai orang baru nyerak sida iya din menya. Bah, ti dinadai pengawa Jugah aram meh. Lalu enggau kami duai tu kin aram ngulu pengawa orang kitai jena dia pegila lusa ti rumah kitai bisi penusah. Orang agi bebalas ngesah datai mantu kitai. Pia ku orang nya bejaku ari tanah dia agi bediri tegi-tegi ba kaki tangga penilik sida Jugah. Ka Jugah tunggai enggau orang nya udah madah munyi nya. Enda nyamai ga iya enti enda enggau. Amat ga munyi ku orang nya enti nyema pegila lusa rumah sida iya bisi ngintu pengerami tauka tuntung penusah enggai orang ari rumah bukai datai mantu sida iya kia ila. Nya alai Jugah iya nadai berunding panjai. Iya lalu nyau ga angkat ari iya ke duduk nya tadi lalu nurun ke tanah kin. Lalu nyau ga iya entudi dua iku ke bejalai dulu ari iya nya tadi. Malam nya terang amai bulan. Utai di tanah dipeda magang-magang sema ku jaku. Nibuh betenggau ngena pichit apan nama semua. Dinga ku enda lama udah nya. Tak lalu berengkah. Munyi tabuh orang datai ari rumah panjai nyin. Sida tiga nya tadi enda alu niki ke rumah panjai tang sida iya alu limpang mandi dulu ke pendai ke iya. Orang ke betabuh sigi udah berengkah alu nurun ke pendai ke iya datai ba pendai bisi uhh indu siku alu nyua ke jugah ngepan dikena iya begari. Udah ke tembu begari dia sida iya pan lalu niki au ditiki ke orang ngena tabuh. Rumah panjai sigi udah rami penuh laban bala mensia. Nadai dikelala nadai kala nadai nemu jugah sapa. Datai ba ruai dia jugah lalu diduduk ke orang nya ba tengah ruai. Lalu dipiring ke sida iya. Tembu ke miring, orang pan lalu berengkah nyibur temuai ngena ai tuak. Dia tuai rumah pan lalu bejaku. Tudah jugah tu nadai nemu utai tu tadi enta nitih ke nama ti kurang aja meh tudah tuai. Nyadi tu pia ga bala mayuh. Kita ga udah meda orang ke baru enggau kitai segulai sejalai ba rumah kitai ditu. Pan udah mega datai. Nya alai aku minta kitai serumah ke sigi udah lama diau ba ditu. Tang baka diri menyadi meh kitai enggau iya, iya ga udah nyadi kitai serumah. Nyadi unggal aku jugah nya bilik nuan unggal. Tau ti nuan ka tama kia dulu meda utai dia. Nadai pemali agi laban nuan ke udah datai enggau kami nyengulai rumah kami ditu. Pia ku tuai rumah nya tadi. Meda pia jugah tu tadi pan lalu angkat lalu nuju pintu bilik besai ke datai eh ke ti nya ke ditunjuk ke tuai rumah nya tadi. Sereta iya nelenga nukang ke pintu nya. Dia iya tak meda bini iya lemuk benung dedugau ba bilik besai dia benung nganti penatai jugah tama ke bilik. Meda nyeta bini iya lemuk. Iya ke udah lama udah nadai beberapa taun ke udah, taun sida iya pindah. Dia Jugah pan lalu mansang beguai-guai ngelawa bini iya lalu merap bini iya enggau sabak-sabak. Lemuk pan pia mega nyenggau sabak-sabak meh merap laki iya. Tepantup meh pengerindu seduai melaki bini. Mua enggau gaya seduai maya nya sigi ukai baka seduai ke udah tuai. Tang meh tak baka gaya seduai ke baru keterubah jadi kelia nya benung bujang enggau benung dara. Tubuh enggau pemiak keterubah seduai jadi kelia baka nya duai iya maya nya. Utai ba bilik dia dipeda jugah manah suman baka selama nadai penyai. Mimit nadai mejugah tu ingat ke anak seduai iya bugat ku cherita maya nya. Dia seduai bini iya lemuk pan alu sama ga betangkan-tangkan pansut ke ruai duduk beruai diri empu alu enggau orang berami. Maya nya. Engka nya mata iya baru kalih ke antu kini nya baru jugah tu tekenyit wai. Meda semua bala sida suba-suba ke lama kena dipeda jugah. Nyau bisi ayan memagang benung bepantil ngirup, bebungah, betundi, begagai ba tengah ruai dia enggau pangan diri. Lalu gaga ke jugah tu udah datai nyerak sida iya dia. Au nama agi deh nalah dikenang kitai meh pengawa sida jugah ke begawai malam nya sida serumah rami nyambut jugah datai. Jugah enggau lemuk pia mega seduai nyu sama mabuk laban bai belaban ngirup enggau indu enggau lelaki. Nyadi diatu kitai nyu ngenang sida bugat bala peninga. Pagi nya, begau baru ga sida begiga ka Pai Bugat ke benama Jugah tu tadi. Nadai temu, udah lesap, nadai ba perinduk iya agi. Orang sigi nemu kini penunga iya pemai lesap nadai endur bukai sigi ba rumah lama seraya din meh. Nya alai Bugat sida serumah ke lelaki pan mansang ngagai rumah lama temawai sida iya suba. Sereta sida iya datai ba dia, nadai ga sida iya meda jugah. Ba tengah laman nadai, ba ruai nadai, ba kaki lima, ba baru rumah nadai ga. Abas ba penai lama sida iya nadai ga. Lama sida iya sesegau ngiga jugah tu ko jerita. Ambis utai nyedia diperesa nadai meh. Nyentuk kujung bilik kin nadai meh. Au meda pia tadi nyu putus runding deh sida sebuat. Engka nya nadai ba ditu pia ku bala nganu Bugat. Benung sida ka mulai kediri nya tadi ari ruai dia. Dia Bugat temeda pintu bilik sida iya. Baka ke bisi telenga mimit. Meda pia Bugat bisi enda nyamai ati. Kada napai tu tama ke dalam bilik kitu kini. Pia ku Bugat bejaku enggau bala iya. Orang pan lalu sama merening tunga ke pintu rumah lama sida iya suba. Diperatika sida iya amai-amai. Bisi telenga mimit. Meda pia, sida pan lalu sama ga nitihka Bugat bejalai nuju pintu bilik lama sida iya suba. Sereta Bugat tu tadi ngejuka pintu bilik sida iya ke sigi udah telenga mimit nya. Dia deh semua sida ke bisi ba mua pintu nya pengudah pintu nya telenga tak tekenyit tegepang enda nemu agi ka bejaku nama laban semua sida iba dia tak meda apai Bugat ke benama Jugah nya tadi. Udah mati nadai nemu utai agi dilah inyu nyelur pansut tegitang ngan. Ngantung diri ngena tali nyut lama anak Bugat suba kena dibuka Bugat maya sida ke pindah ari rumah lama beberapa taun ke udah. Bugat pan lalu nyerauh nyabak ke apai iya Jugah tak nyau kekitang ngantung diri ngena tali nyut nya dia tadi. Iya lalu tejelepi rebah nyabak ke apai iya. Orang bukai pia mega nyu nadai siku berani ka tama ke bilik kin laban sida sigi nemu rumah panjai sida nya sigi berantu. Nya meh kebuah sida iya angkat mindah ari rumah panjai nya suba. Meda nadai siku berani tama ke bilik kin dia Bugat empu meh ngulu ke bala. Taja pan iya nya tadi nyu enggau sabak-sabak ngingkas ke niang apai iya. Alit ati sida ke ba dia. Baka ni niang Jugah nya tadi tak nyau ngantung diri ba tali nya dia. Siku ari sida nya tadi pan lalu belawa-lawa belanda pulai ke rumah kin betesau. Ngasuh sida serumah nyediaka utai dikena nyambut bangkai niang. Dipandak kitai jerita genap detiga hari tiga malam ngintu bangkai niang Jugah. Nadai ga nama-nama utai ngachau, utai ngerau sida serumah manah pemati Jugah chelap. Dia ditimpuh ngetas ulit Jugah dua minggu. Malam kepenudi ngintu ulit niang apai iya. Dia Bogat ngambi siku manang ari menua bukai kena entu jauh ari menua sida iya nya. Manang nya dikangau ke Manang Badun. Manang Badun tu ko jerita amis menua ditujah iya belian ngubat orang ngasi ga ti nya penemu iya nya. Malam nya sida iya keti nama nya sama betunga meh ba ruai Bogat dia. Manang Badun pan lalu ngintu pengawa belian serara bungai ke niang Jugah. Ni kita bala nemen nembiak rebak baru. Kita selalu suah ninga cherita aku betul. Lalu kita mega suah ninga aku nyebut pengawa belian sara bungai. Jangka aku kita ke tuai nemu magang pengawa tu lalu ampit kala meda. Tang sida ke rebak-rebak baru engka jarang ninga pengawa sara bungai tauka pengawa meda pengawa baka tu. Tang enda ngawa pemanah iya tadi kita ninga cherita tu bala rebak baru aku nerang ke reti iya mimit seraya ke kitai lalu becherita. Au ami kita nemu deh nama utai ke dikumbai kitai sara bungai tu tadi. Nyadi pengawa belian sara bungai tu iya nya pengawa ti dikena kitai ngupas tauka ngintu kitai ti agi idup ambi kena saum pendiau sereta begulai semengat enggau orang ti udah mati. Lalu selalu iya pengawa tu dikereja kitai bansa Iban lebuh maya malam orang ti nyau ka ngetas ulit tauka sebedau ulit diketas. Lalu pengawa belian sara bungai tu dikereja orang ti kena tinggang penusah pemati nya iya. Lalu dipelian ke manang ti endang diasuh sida iya empu pengawa nya tadi. Baka nya ke iya nya tadi au nya aku nerang ke mimit nyau jarang amai pengawa tu digaga kemaya hari diatu. Kira ke udah tembu pengawa sida serumah makai lemai dia manang Badun lalu berengkah ngereja pengawa iya ti bemanang tauka deka belian. Dia Manang Badun lalu ngasuh sida sebilik ngayanka rengka piring enggau manuk labang laban iya ka berengkah miring kena ngepunka pengawa belian. Udah utai sedia magang-magang dia Manang Badun pan lalu berengkah. Berengkah miring ke bilik Bugat dulu. Nyadi lebuh maya Manang Badun ke miring nya tadi, dia deh orang ke ba ruai lalu niri ke pagar api ba ruai Bugat. Nyadi rengka ke dikena orang niri ke pagar api iya nya sigi kebuk. Sebatang sangkuh, sebatang buluh, siti dan kayu temali sereta enggau pua kumbu selambar. Nya ni ni kita bala peninga ke tuai-tuai aya ibu aki ini betul ti sebut aku nya. Aku tu tadi mina ngarap ke pengingat aja au meda aku suba meda orang ngadu ke utai tu nyu nemu nanya nama utai nya nama utai tu nya tekingat ke aku tu. Nya ke disebut ke aku tu. Enti salah tulis ba komen diau ami legi kita sama macha iya. Nyadi kebuk iya ke dipeda aku suba ku aku tu. Dingkah betengah ruai orang ke belian nya. Pia iya. Lalu sangkuh enggau buluh nya lalu digembar ke ba uhh ke tanchang enggau kayu temali lalu disimpan sereta didiri ke dalam kebuk nya tadi. Udah nya baru kebuk enggau utai tu tadi lalu diserayung enggau puak kumbu. Nya ke dikumbai pagar api. Udah meh pagar api nya tadi tembu didiri ke ba ruai Bugat dia, dia menang Badun pan lalu ngasuh orang indu siku nganjung denuk ngagai pagar api ti udah nyadi ba ruai nya dia. Nyadi pantang iya orang indu ti udah nganjung denuk nya tadi ke ruai kin lebuh maya iya pulai baru tama ke bilik iya enda tau sekali-kali malik ke ruai baru nyentuk ke iya nya udah tama ke dalam bilik. Udah meh orang indu ke nganjung denuk tama ke dalam bilik. Nya baru Manang Badun pan lalu pansut ke ruai lalu berengkah ngereja pengawa sarak bungai. Nyadi Manang Badun pan lalu berengkah nyebut leka pelian iya nunga pagar api nya tadi lalu orang mayuh pan sama begelumu ngelingi iya dia. Nyau meh ke pemuas muas Manang Badun nya nyebut leka pelian nunga pagar api. Dia iya lalu angkat nyebut leka pelian bejalai ngelingi pagar api sereta lalu beserayung enggau pua kumbu ke dikena nyerayung pagar api nya tadi. Udah meh leka pelian Manang Badun nya nyu sangkai ba maya semengat kitai ti idup enggau sida ke mati nya patut beserara dia Manang Badun pan lalu ngetas siti ari dan kayu temali ke didirika ba pagar api nya tadi. Lalu enti kitai bidik dia kitai bisi meda dan ke diketas manang nya berupai layu agi ari dan bukai. Nya nandaka dan nya udah dipilih sebayan bagi enggi sida iya. Pia ku manang. Agi ingat kita bala peninga nya aku ngenang lansa iya mimit ngemasuk ngenama ke dalam cherita tu. Udah dan kayu temali nya diketas. Dia Manang Badun pan lalu muai dan nya enggau utai bukai ke ka diungkup ke niang Jugah ke udah mati nya tadi ke empu sebayan nanda ke sida iya udah beserara lalu enda begulai semengat agi enggau sida ke agi idup ba dunya nyata. Aa udah tembu pengawa semua utai dikereja dia Manang Badun pan lalu ngirah ai penchelap lalu ngusai ngusai rumah sida Bugat nya dia enggau ai penchelap nya. Ambi ke rumah sida iya udah nya tau chelap embap gerai nyamai nadai utai jai ngachau ngerau sida serumah agi nadai utai nganu sereta nadai agi tinggang penusah ketegal pemati agi baka ke udah-udah. Kelebih-lebih agi baka rumah lama sida ke dulu suba ke alai niang Jugah ke ngantung diri munuh diri nya. Laban rumah panjai lama sida suba pan Manang Badun tu meh ke ngintu nya suba nya. Nya meh laban sida iya serumah empu ngelanggar penti pemali. Nya kebuah rumah panjai lama sida iya. Eh ke udah digaga Manang Badun nya terumpang. Nya ke ngujung sida serumah mayuh amai mati lalu rumah angat enda alah dibun. Nyentuk sida iya angkat. Ke pengabis pengawa Manang Badun tu tadi. Dia iya lalu ngengkah ke pua kumbu ke dikena iya belian nya tadi ba atas mua pintu bugat pintu ruai iya. Nyadi ke pelepa nanda ke bilik bugat nya udah badu belian beserara bungai. Nyadi nitihka leka kelulu pelian manang ba pengawa belian sara bungai tu iya nya kitai ti agi idup minta manang mensiang bungai semengat kitai ti agi idup ba sebayan din. Awak ke sida ti udah mati nemu diri udah mati lalu enda agi ngachau tau begulai enggau semengat kitai ti agi idup. Laban nitihka kelulu manang iya nya lebuh manang mensiang bungai nya tadi dia deh bungai enggi sebayan layu lalu mati. Tang meh enggi kitai mensia ti agi idup tu lalu deka mansang galak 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 mesai puchuk tapang. Pia ku iya. Belian sekali da agi manang Badun luput maya nya laban deka nemu bekeni pemati niang Jugah tu. Sekali ke nya ngantung diri tau ke iya nya dikereja orang bukai. Aaa pengudah manang Badun ke luput dia manang Badun nusi ngagai sida Bugat enggau bini Bugat enggau sida serumah ke bisi duduk ba ruai nya dia. Nyadi maya kita pindah suba uchu Bugat dia deh apai nuan tak bisi ngantung utai ba tali nyut anak nuan kena dibuka nuan suba ba rumah lama kita din ba bilik besai. Utai nya dingkah iya ba pestik chelum lalu tanchang iya dia. Engka laban iya kena ingat meh kini enda kitai nemu. Tumbuh tak alu mupuk enda ingat ngambi pestik nya baru. Dia deh utai ba dalam pestik nya minta makai laban ke udah lama enda diberi makai. Dia utai nya ngiga apai nuan nuchuk. Minta makai ba apai nuan. Tang, laban ke apai nuan munyi ke nuan nusi ke aku tadi nyau udah lale nyau udah tuai meh nya. Engka nya iya enda ingat kediri bisi ngantung utai ba tali nyut nya suba. Utai nya pengaruh lama aki kita ke dibun niang apai nuan uchu Bugat. Utai bisa nya. Ti iya enda diberi makai, dia iya tau ngachau lalu nganu. Tu, nyu berapa taun kita ke udah ninggalka rumah nya dia. Dia meh lebuh maya bulan purnama, dia antu ke ngibun pengaruh nya bisi datai lalu deka mai niang apai dek pulai kin. Keterubah iya, ditemu kita ba tengah laman ne. Kedua. Kita nemu iya tinduk ba ruai. Nyau meh ketiga, dia baru kita nemu iya udah nadai ngantung diri dalam bilik kita ba bilik besai. Ke batang ke bendar iya, nadai orang bukai ngutaika apai nuan nya Uchu Bugat. Iya empu ari ke dirasuk antu ke nyaga pengaruh iya nya tadi. Antu nya deka minta nyawa iya. Nya baru antu nya badu ngachau ngeregau iya. Diatu, dia meh seduai iya niang indai nuan Bugat begulai enggau bala bukai ke udah lama rimpi parai pulai ke Batang Mandai kin. Iya ke madahka diri enggau orang begawai nya enda bula uchu sigi amai. Laban mata iya udah dikalihka antu. Diatu, kita serumah anang ngirau ati agi, laban rumah kita tu udah dipagar Aku. Tang ingat, anang sekali-kali kita ngelanggar penti pemali au iya ke sagi sebedau tembu maya hari alai kita tau mindahka tanah. Nadai lama meh nya seminggu tu, enggaika pagar rumah kita tu ila nyau teberumpang baru baka ke dulu nyin suba. Iya, pama pagar rumah kita ke sekali tu teberumpang baru ketegal kita serumah enda bepenti kediri empu. Ke sekali tu, engka balat agi utai ngachau kita sereta rumah kita deka angat agi ari keterubah nyin suba. Nya alai, ngagai kita serumah, barang sapa kita ke agi bisi ngembuan ngibun pengaruh lama aki ini tuai kita kelia. Anang enda diberi makai diintu ngena piring. Nibuh aku nyebut kebuah iya enti enda diberi makai enda dintu nya deh kita empu meda kita empu ninga nya. Nama utai nyadi ba niang Jugah apai uchu Bugat nya ukai nya bula-bula nya. Pia ku Manang Badun wai nusi ngagai sida serumah dia. Au nyu nemu mih sida serumah tadi nama utai ke munuh niang Jugah nya. Nyu nadai agi pengudah bekau ke diintu di pagar Manang Badun nyu nadai nya agi rumah sida iya wai nadai angat penama semua nyu suman baka ngelama tu meh nya. Enggau pia mega jerita kitai pan ambis sereta tembu bala peninga. Jerita tu amai udah kala nyadi dalam kandang taun 1992. Mina aku enda dasuh nyebut nama endur tu. Dilalai ke magang meh nama ke dalam cherita tu nang sigi nama gaga aku baru. Au. Nya alai jaku pesan orang ke empu jerita tu iya mesan mekat kitai semua. Barang sapa kita ke agi bisi nyimpan pengaruh-pengaruh lama anang enda diberi makai diintu dipiring. Laban enti enda diberi makai diintu dipiring utai nya berantu dia iya deka ngachau pengidup ruang bilik kitai. Enda ngachau kitai anak bini kitai ga kena. Baka nya ke reti nya tadi au. Nya aku nyampai ngenatai ke jaku pesan ari orang ke empu jerita tu. Nyadi iya meri terima kasih ngagai semua kitai laban udah mending deka ninga ke cherita iya. Nyadi bala peninga ambis cherita kitai wai enda berasai lebih setengah jam cherita kitai ui panjai amai. Kami di Miri ujan kati baka menua kita bisi ujan enda nemu nama nadai panas hari tu. Amm nya aja terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis bala peninga betemu kitai ba cherita baru deka datai pagila. Pagila kitai bisi cherita antu anang irau ok stay tune ingat pukul berapa pukul 8 malam. Terima kasih udah mending nyentuk ke ambis betemu kitai malam pagila nya aja Ratu Ujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Terima kasih. Bye bye.